Mu mugambwe CNDD-FDD, kuri uwa gatandatu igenekerezo rya 7 Gitugutu umwaka wa 2023, mu ntara nshasha zose zigize igihugu c'u Burundi habaye amakoraniro kaminuza mu ntumbero yo gushiraho ubuserukizi bwo muri uwo mugambwe, aho mu ntara ya Gitega hatowe umushingamateka George Nshimirimana. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Varisito Ndayishimiye akaba yari yateye iteka ico gikorwa. Mu ntara ya Bujumbura hatowe Alexandre Ngoragoze mu ikoraniro ryari ryitabwe n'abagumyabanga bagera ku 736, harimwo umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi Emmanuel Sinzohagera. Ferdinand Habimana yatowe mu ntara shasha ya Butanyerera. Gerard Daniel Ndabirabe, umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi, akaba yari yateye iteka ico gikorwa ari kumwe n'izindi ndongozi zitandukanye. Naho mu ntara ya Burunga hatowe Sylvain Nzikoruriho. Ico gikorwa kikaba cabonetsemwo umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu Reveriano Dikuriyo. Mu ntara ya Buhumuza naho hatowe Gerard Barutwanayo.